New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui plơi pla ah, kơmơi hmâo pơdơi hrơi ôh kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng tơlơi pơmưč mač, laih tơlơi ñik tơdruă ƀing kơpul tŭ mă bruă ră anai. Anŭn yơh mrô sa kơmơi kiăng mơtă glaĭ mơ̆ kơ tơlơi ayŏng adơi met wa khŏm tŭ tơdruă ƀing mă bruă kơnuk Yuan. Brơi ih thâo pơmĭn glaĭ, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ih thâo laih. Ih ƀuh lŏn ala ta abih laih, ană ƀiă ta ngă hlŭn, čô čĕ ta đuaĭ črah črap, čar dih pơdah čar anai. Yua hơget tŭ yua mơ̆ng ih mưč mač, tơ ñik tăng ta pô, ngă ayăt tăng ta pô. Anŭn ƀu djơ̆ kâo lĕ sa pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi kar kaĭ mơ̆n, brơi ih thâo ƀuh tơlơi anai. Yua kơmơi ră anai lĕ đung tơlơi asăp Jrai New Free anai lĕ ƀu djơ̆ mơi kiăng mă tơlơi soh ană tring ƀôn sang Dega ta pô ôh. Mơi kơñăm mă bruă pơdah kơ tơlơi soh sat Yuan met wa. Samơ̆ hmâo đa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ anŭn ƀing ñu anŭn mă bruă ƀing hưt laih tơ ñu anŭn. Yua ƀu kŭt mă bruă ôh, anŭn ih dŏ pơhiăp nanao tơ anŭn. Anŭn lĕ kơmơi. Yua ih thâo laih kâo rai anŭn, ƀu djơ̆ kâo rai kiăng kơ mă bruă. Kiăng kơ dŏ plơi pla kơ mă bruă mơ̆ hmâo huă ƀơ̆ng ayŏng adơi plơi pla. Ƀu djơ̆ kâo dŏ đôč ôh. Yua kâo thâo mă bruă mơ̆ kâo tui hơdip. Anai yơh, hmâo sang anŏ, hmâo kuih ƀơ̆ng. Pơdrŏng tơ anai kâo hmâo, hơdip kuah tlam tui mơ̆. Yua hơget kâo đuaĭ ră Thái anai lĕ, yua dah kâo ƀu kiăng ôh ƀing rŏh dŏ pơrai ană čư̆ čan čar kơmar ta. Yua anŭn mơi đuaĭ pơ Thái anai. Ƀu djơ̆ rĭm čô kâo ôh, lu met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Đa djai sang krư̆ mơnă, đa djai pơ Thái, đa djai pơ Mi dih, ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn tơ ñu lĕ ƀing ih pơhiăp kơmơi, mơi pap mơ̆, yua hơget lĕ pap anai ñu amĭ ama, amĭ ama ih ƀă ih hlâo anai hmâo huă sơi kơ đa. Anai ñu ƀơ̆ng lŏn, kăn lŏn dah hmâo lŏn mơ̆ tơlơi pơmĭn. Yua tơ ñu anai ñu kơmĭn lĕ ƀơ̆ng dlô, dlô lĕ hmâo tơlơi hra ôh jing. Dlô lĕ ñu ƀơ̆ng anŭn dlô Yuan met wa. Yuan dlô Hồ Chí Minh, čem tơ ñu anai yơh ñu ñik ană ƀôn sang Dega ta. Yua anai yơh ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn mơi hmâo hil tơ ñu samơ̆ mơi thâo pô, mơi mĭn tơ anŭn jai. Yua hơget lĕ, mơi mĭn tơ anŭn. Yua tơdah mơi lĕ anăn tleh mơ̆. Hlơi lĕ Jrai ta, Đê ta, Bahnar ta mơ̆, kơ ta pô sel, samơ̆ mơi tŭm mơi anŭn. Tơdah ƀing ih ƀu thâo pĕ ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi brơi ană ƀiă ih pô, ană čô ih pô, hiăp ih ngă ih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ anŭn, mơi dŏ anih anai wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, mơi tlâo kơtĕč, mơi pôl mă bruă ră anai lĕ. Mơi phŏng tơlơi soh Yuan, ƀu djơ̆ phŏng tơlơi soh dăng ta pô. Samơ̆ dăng ta pô, dăng ră anai lĕ hiư̆m pă, pơmưč hĭ, pơñik hĭ, pơtŏh tăm hĭ, tăp năng lŏm ta kơ tơlơi soh sat ƀơi ala ñu yua. Anŭn tơlơi anŭn mơi mơtă tơ ih hlâo, hlơi ƀing mă bruă kơnuk Yuan, mơsĕ tơlơi pơmĭn tơ ih, ƀôdah hiăp laih, mơ̆ng anai pơ tlôn dih, tơ ih, tơ ih. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tơdah ih hiăp dơ̆ng mơ̆, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh, tơnap tap yơh, tơlơi hơdip tơ ih. Anăm pơmĭn ôh lĕ kâo djai siu lah ñu pap rơmô kâo, ayŏng kâo wa kâo, ƀôdah kâo djai nê lah nê kâo pap, kơsor lah kơsor pap rơmô. Tơlơi bruă kơđi čar lĕ, ƀu thâo kơsor, ƀu thâo siu, ƀu thâo nê ôh met wa. Pô ƀơi soh, pô anŭn ƀu či. Anŭn kơ tơlơi anai lĕ ih thâo laih, kơ ană čar kơmar ta anai. Đuaĭ tar ƀar lŏn ala, hmâo ƀiă mơnuih. Tui kâo đu kâo plơi ƀai kâo thâo, tŭm čô ƀing mă bruă kơnuk Yuan. Pơ gah plơi Sing dơ̆ng tŭm čô. Pơ gah plơi Thái dơ̆ng tŭm čô. Ru kring kring pơkŏn dơ̆ng lu. Ih ƀuh yơh, mơi thâo sa đôč. Yua hơget lĕ, mơi ƀu kiăng mơdah nanao ôh grăp hrơi. Mă ñu lĕ ruă ruê anŭn pap pap anăn anai, pap pap anăn dih mơi ƀu kiăng ôh. Mơi lĕ pơmơah mơ̆ đôč. Yua dah ta huĭ mơ̆ ană čô ta mlâo yua hăng yua. Anŭn yơh dŏ sa. Tăp năng lĕ ƀu hmâo prăk ngă, dah pơ anai lĕ ngă drơi pô yơh, sĭ pô anai dih yơh. Lŏm ta. Yuan ñu ngă mơ̆, dah pô ngă mơ̆. Lŏm ta yơh. Anŭn brơi ih thâo răng. Anŭn tơlơi hơdip anŭn la anŭn. Mơi ƀu lĕ ôh ih mă bruă Yuan lĕ. Ih anăm mă bruă Yuan ih pơdơi ƀu djơ̆. Ih mă bruă Yuan kơ ih hmâo prăk blan. Yua dah ih hmâo, ñu yua kơ kông cách mạng. Ƀing ñu ih ngă nai đa, anai yơh. Lĕ ih ngă công an đa, đa ngă an ninh, ih khŏm ngă mơ̆. Samơ̆ ih ngă lĕ, ih anăm dlăng kơ prăk kơ ñu ôh. Ih anăm dlăng ôh kơ tơ ñu khŏm ih khŏm khăp kơ ană ƀôn sang ih pô. Anŭn tơlơi yôm kơ mơi mơtă yơh tơ ƀôn sang. Yua anŭn tơ kơdŭng pha mơta pơkŏn tơlơi rơngai lŏn ala ta ăt ih mơ̆, djă bruă. Yôm ih ƀuh tơlơi hơdip ană plơi pla ƀôn sang Dega ta pô ƀai pơdrŏng, pô ƀai hiam, pô ƀai pơklă ih thâo. Ƀing ih mơ̆ kơ djă. Kơ mơi anai mơi thâo ƀuh ôh, hiư̆m pă ñăm kơ̆t ñu ƀơ̆ng sai kơ̆t ñu huă anai mơi ƀu thâo ôh, ƀing ih thâo. Ƀu tơdah ih ngă ƀu djơ̆ ôh. Ih ƀu thâo lui lăng ôh ană plơi pla, ih pơrai tui pơdjai tui pơčŭt pô dih, čŭt anai krư̆ pô dih, krư̆ pô anai. Tơlơi anŭn yơh ih či tŭ mă kơ tơlơi phat kơđi hăng mơnuih ƀôn sang Dega ta pô. Ƀu hmâo Yuan hmâo phat kơđi ôh, mơ̆ng anai pơ anăp. Yuan lĕ ñu klĕ lŏn čar ƀu hmâo djă djăp tơ ñu ƀôn sang. Anŭn tăng ta pơhiăp tăng ta ƀuh yơh, mơ̆ng anai, mơ̆ng anai anăp. Tơdah ƀing ih ƀu thâo plih. Tơ kơ mơi pôn kơnơ̆ng pơhiăp tơ đôč, laih dơ̆ng tŭm anăn tơ ih mơi hmâo. Tŭm čô pơkŏng brơi. Yuan pia làm chứng anŭn. Làm chứng brơi kơ ih ngă sat arăng, mơi hmâo. Pap plơi dih. Ƀu hmâo pih ôh. Ƀu djơ̆ mơi lĕ mă hmư̆ mă hơčâo ñu pơhiăp ôh, pô hơčâo a ñu hil anh xe lĕ. Ñu rơ̆ pơtĕ pơtă pơ mơi. Lĕ rơ̆ pơtă pơ mơi, mơi ơ hĭ mơ̆ hmâo. Mơi khŏm mă hơčâo anŭn lĕ. Ngă sat ană ƀôn sang mơi khŏm hmâo. Pơkŏng brơi iâu gah hmâo 10 čô. Anŭn kah mơi xác nhận. Kiểm chứng kơ tơlơi ñu ngă sat sĭt mơ̆. Anŭn mơi thâo mơi ruă ruê. Laih dơ̆ng mơi čih mơi hră. Bơm plơi mơkăn rĭm plơi mơi dŏ mă bruă mơsĕ anŭn đa đa mơi ƀôn sang. Mơi ƀu djơ̆ lĕ mă hơčâo mơi ơ hmâo ôh. Yua kơ lĕ mơi mă kơ tơlơi tôm klôm hăng tơlơi keh kal. Brơi rĭm čô phung djuai mơnuih. Laih dơ̆ng brơi thâo kơ lŏ gŭ kơmpŭ kơ dăng ta pô. Anŭn mơi pă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mă bruă mơ̆ng anai anăp. Yua dah Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kơ tơlơi yơh tlê. Kơsem lăng hơdră mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kiăng kiă kriê kual hơjăn. Pơ kiă kriê kual hơjăn yua kơ lĕ ta dŏ tai sui sui blan laih. Yua dah pih păng ră anai lĕ met wa khŏm dŏ ta rơbiă. Ta dŏ lăng kơ arăng đơi, ta ƀu lăng kơ ta pô. Yua anŭn ñu tai mông. Samơ̆ mơ̆ bruă anai lĕ hlâo tơi. Guah mơ̆ng klăm. Ñu truh yơh. Mông anai mơ̆ lĕ ñu truh ƀu hmâo pô hlơi ôh găn. Mơ̆ lĕ kiăng lĕ kiăng, mơ̆ lĕ nao nao yơh. Yua anŭn hăng anai ƀing tơpul mă bruă ƀôn gŭm ñu iâu quỹ người Thượng, arăng pơƀut tar ƀar mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdră, kiăng arăng mă bruă, arăng yap tơlơi pul mă bruă kơ tơlơi quỹ người Thượng. Yua kơ hiư̆m pă arăng yap quỹ người Thượng anŭn, mơ̆ng pă prăk, prăk pơi biă. Yua anŭn mơi mông anai mơi tlaih čun brơi pơ blang brơi kơ ană mơ̆ng tơña ƀing Dega ta lĕ. Mơ̆ng rơnŭk hlâo dih Prăng Mi ñu trŭn pơ ta. Ƀu djơ̆ Jrai ta ôh iâu Yuan, ƀu djơ̆ Bahnar đe ôh iâu Yuan, Yuan pô iâu. Yua anŭn prăk lĕ arăng quyên góp djru kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Ƀu djơ̆ arăng brơi pơ anih lŏn čar kơ ƀu brơi pơ Yuan. Yuan lĕ ñu mơ̆ mă laih, prăk čĕp dŏ mơ̆ yơh kam, Yuan ñu mă laih. Rĭm thŭn Mi djru ñu. Ƀơi anih Đà Nẵng, hơnai arăng hui hă laih ñu dŏ rơkâo mơ̆ prăk anŭn, hơnai arăng mơ̆ djru dŏ tah. Pơ ană ƀôn sang Dega ta, ta mă yơh prăk anŭn. Prăk ană ƀôn sang ta djai. Iâu tâo ta anai, čroh noh rơmô kơbao ta anai, mơnuih mơnam ta djai yua kơ arăng. Prăk anŭn yơh arăng quyên góp anŭn yơh arăng brơi pă phŭn mă bruă quốc tế, Liên Hợp Quốc dih. Laih dơ̆ng kiăng djru klĕ kơ ta ră anai kơ tơlơi tơnap anai. Anŭn mơ̆ mơi ruă ruê nao pơdah hloh pih păng ană ƀôn sang hrơi đăm brơi blan đăm dih ta ka ƀu thâo. Tơlơi hơget quỹ người Thượng. Quỹ mơ̆ng pă ñu hmâo. Ta brơi krŭ anai đôč. Tơlơi blah mơ̆ng rơnŭk thŭn hlâo hlâo kơ anŭn laih. Met wa khŏm dŏ ta djai. Laih arăng ƀing tơpul mă bruă anŭn ñu pă pô khua Mi ñu mă bruă anŭn pơtrŭn anŭn lĕ. Ñu khŏm mă prăk. Ƀing čar ƀơi, tŭ juă čar ƀơi anŭn ñu laih wơ̆t kơ čar ñu pô ñu ủng hộ djru kơ ană ƀôn sang Dega tơlơi prăk mơ̆n ñu kui pơ kui mă ñu ƀăng. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi kơ ñu ƀăng lĕ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai dŭm pluh thŭn laih. Dŭm pluh thŭn laih. Samơ̆ prăk anŭn hmâo pơ pô hlơi dih mă. Huă hlâo anŭn lĕ jing, ơi khua Viêm Thông kơ Ksor arăng brơi. Samơ̆ hiư̆m pă hlâo kơ ñu pih hĭ kơ tơlơi hơdip ñu, laih dơ̆ng kơ ñu mă bruă hiư̆m ƀơi ta ƀu thâo hơdră kơ ñu, hăng mơnuih ană ƀôn sang thâo kơ ñu. Laih dơ̆ng pơ mơnuih anai dơ̆ng hiư̆m pă mă bruă ka ƀu găl lĕ mơ̆ arăng ka ƀu pŏk mơ̆. Anŭn ta ƀu thâo ôh hrơi kơi ƀơi mơ̆ng pă arăng mă pô anai, laih arăng brơi kơ ñu hmâo tơlơi găl. Ngăn anai yơh djru kơ ană ƀôn sang Dega ta tŭ čŏk hia. Ngăn anai yơh djru dram gơnam lŏn ala ană čĕk lăm ta, pô tlah kơđi mă bruă ană ƀôn sang ta anai mơ̆n pă. Anŭn tơ ƀôn sang mơi ƀuh tơ anŭn. Samơ̆ ră anai lĕ ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo krăn ôh, prăk pă hmâo prăk hmâo, ƀu djơ̆ hmâo prăk ôh, hmâo prăk arăng. Prăk ƀu djơ̆ prăk kơ ta pô ôh, prăk ơi yă met wa khŏm dŏ đưm dih, tơlơi ngă phrâo tŭ tơlơi tlâo, ngă khăn Mi, ngă khăn Prăng, anŭn prăk anŭn yơh. Nua anŭn yơh arăng dưm pă adih ñu ƀăng quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih. Laih dơ̆ng kiăng arăng kiăng djru lŏn ala ta. Tơdah arăng ta mơ̆ tơgŭ ôh anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp dih anŭn arăng hmâo tơlơi yap ôh, jing arăng ƀuh ta ră anai lĕ mă mơ̆ng thŭn 75, laih ta djai laih, yă met wa khŏm dŏ đa dŏ, đa dŏ čar Mi, đa hơdip čar Mi 70 thŭn anai. Laih dơ̆ng mă dơ̆ng thŭn 2001 dơ̆ng gŭ dơ̆ng mă. Mơ̆ng anŭn jing prăk anŭn lĕ jing arăng tơ̆ng yap arăng pŏk laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn ñu trŭn. Mi Prăng trŭn pơ lŏn čar ta pơngơ dih. Mơ̆ng anŭn arăng tĭng prăk anai yơh arăng ƀut ñu ƀăng, laih dơ̆ng kiăng djru klĕ ană ƀôn sang Dega ta, brơi hmâo kual hơjăn, laih sang anŏ lŏn ala čroh anŏ pih păng arăng bồi thường. Anai anŭn ƀôn sang. Anŭn ka ƀu lĕ Mi ñu kiăng djru kơ ta anŭn. Pơ ƀing Yuan ñu lĕ, ñu glĕ lĕ. Ñu khŏm bồi thường thiệt hại kơ ană ƀôn sang Dega ta, ñu prai, mă krư̆, čăm ƀing lu mơta, ñu dơ̆ng ngă sat tơ anai mơ̆n wa. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi jơt leh, bơni abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang, mơi tah čen rơnŭk, bơni hŏk mơak ƀing sem lăng, anŭn mơ̆ng anai tăp dơ̆ng mơi ƀuh tui, rŏ ruai tui tơlơi pơhing, Yuan yap, kui ngă thơ̆, leh dơ̆ng kơ tơlơi kơnăp ană čar kơmar čang hmang. Leh dơ̆ng mrô sa mơi pơtă ƀing tŭ mă bruă kơ dŏ Yuan. Brơi kơ ih thâo plih mông anai. Tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh. Leh dơ̆ng mông anŭn yơh.